Yes, sir. Batanggimin somoio jekon an·ching da·o gitan PPA-ko on·osa ra·gen ine an·ching uno rakachim, ra·jachim, chingaba ra·diljachim. Indiba jensalo an·chingna jagni mangmangko on·a, da·alo jagittamko on·enga ne. Jagittamko on·enga. Uni gimin manderang simsakbo, aro iako dakpanabe ne. Sawa sawa ia da·o on·enggipa jagittamniko 4P on·enggipako sawa sawa ra·gen ine mina haida ning·an ning·an re·mingna signature campaign ka·gipa dongnaba donga ne. Mikrakpabo ne. Iako by chance chingaba rim·a man·a ong·ode, sade sipiliba dakdiljaojok ne. Sipiliba dakdiljaojok. Aro ikon bebe ra·bo, maming saloba iko dontongaha ong·ode an·ching man·teljaojok. Man·teljaojok, gimikan sikripangaigen daken. Uni gimin, da·alo gisik rakbo, aro dakpanabe ne. Saoba nangchi iako signature campaign sok agane phone ka·eba jeba daka ong·ode, inatsangaibo. Ne? Uni gimin dakpanabe, angade dakgen beng·e iako ne. Ra·jajok ne an·tangtang jak songeba maiaiko dakgen mo. Uni gimin an·tangtangni ku·rachakanikoba rakkipabo mo. Talatna skang, neke aganna gita namnika, an·chingni nichakenggipa, knana sike, jekon salanti an·ching nichakengachim, da·alo beben an·chingko okamaha. Beben okamako man·e chinga na·simangni watatako man·e re·angaha. Chinga dilgiparasan ong·ja, adita sak chinga re·angaha. Unon chinga re·ange jekon an·chingni CM golpo chingna aganatahachim, uako da·alo na·simangna anga talatna gita namnikenga mo. Chingni ka·donge re·anga gita ong·jaha. Maina namen dingtangbeani nikna gita man·gen. Da·alo an·chingni CM jekon chingko okame aganatachim adita EM-rangba donga. Ruling maibani MDC-rangan donga. Uamang baksaba bia dongsoaha. Indake mingna adita MDC-rangba agana. Da·alo nibo an·chingna adita salsnina kingking duk chake iano asonggenchim ong·oba, an·chingni man·gniko bigenchim ong·oba, da·alo an·chingna rakbegipa ka·tong baksasa an·chingna ku·rachakataha. Jekon an·ching nangnikjaengachim a·bachengoni tal, gitcham scale-o, jekon 4P-o fix-o an·ching on·engachim, uko an·chingde raken jegale mingna, ikode ra·na man·chongmotjojok ine mingna an·ching dakengachim. Indiba da·alo ia apsankon an·chingni dilgiparang da·alo ku·chakataha. An·chingna jagittamniko da·alo on·a, order on·a ine mingna bisong ku·chakataha. Scale gitchamo 4P-o ne. Fix-o jekon an·ching batanggimin somoi ra·jrengachim, ua apsan P-kon da·alo an·chingna jagittamna on·a ine mingna ku·rachakataha. Aro bia agankoa, chinga na·simangna ia PPA-ko on·ja ong·ja on·chongmotgen ine mingna ku·rachakata. On·chongmotgen, chinga na·songko togijawa, chingni ong·katna skang on·chongmotgen ingipa daken aganata. Indiba, da·alo chingna na·simangna PPA-ko on·na chingo sokdo tel·jaenga. Uni gimin adita process ka·na nangarang, kam ka·na nangarang bang·en dongkuenga. Uni gimin ia bilsi mangmangkode ka·sapae sengpabo. Senge mingna, na·simangni da·alo jekon agitation dakenga, uko dontongpabo ine mingna da·alo chingko mol·molata. Uni gimin chinga dilgipa ong·e mingna, chinga na·simango pakwate re·baa ne, ripengrang. Ong·aigen sir ine chinga ku·rachakbaja. Uni gimin chinga ra·jawa ineba aganbaja, chinga ra·gen ineba ku·rachakbaja. Uni gimin na·simango pangchake mingna chinga re·pilbaa. Ian da·alo chingni man·bagipa message-de ong·a ne. Uni gimin da·alo jekon an·ching CM jagittamko on·na siengachim, uko ra·genma ra·jawama, jinmani skao pangchakaigenok ne. Chinga indakeba mane, da·alo jedakeba chinga jinmako nom·atna man·teljaengjok. Uni gimin haida ra·janaba donga, jinmaba. Uni gimin na·simang ia jagittamna on·enggipako chingna jagnina maiba PP on·skabo ineba chinga ianggipa gimikaniko janapa. Amba. Ine uamangba uan on·na man·teljawa, sokdo tel·kujaenga ine mingna. Na·simang iako on·eba, ja·mano Christmas-naba da·oni gitan dakpilgen. Uni gimin gimikni gita chanchimina chinga na·simangna jeko dakenga na·simang manipabo ingipako aganata. Uni gimin hai jinmani ska. Ra·jawa mo? Hai. Ra·telna man·telja ong·ode hai. Saksaba donggija hai. Chinga ra·na man·chongmotjok vote pekon niming jaksongna hai. De. Chingna PP-kosa on·na nanga. A·chrikbo. Chingna PP-kosa nanga. Chingni jekon da·o dakenga chinga dontongna gita man·jawa. Jena kiko on·jaskal an·ching dontongjawa. Ong·aijok mo? Uni gimin angni aganronga gita pilakan saksa sakgipino ka·donggrike dongainabe ne. Re·babo jena kingking an·chingni nangnika chu·sokkuja. Unona kingking an·ching dakangai. Uni gimin sakantian chakchikemingna salanti re·bachinangade mol·molna gita namnikenga ne. Pilakan attend ka·pabo. An·tangtangni PP-na okkrianiko mesokpachina angade sakantikon mol·molna gita namnika. Uni gimin an·ching beben ru·utaonin an·ching am·enga. Da·alosa ian dakgipa agitation-ko an·ching dingtangmancha PP-naba dakenga mo. Batanggimin somoi an·ching pending salary-na dakronga. Indiba da·alode an·ching dingtang dake chadenga. Uni gimin pilakan ma·sipabo, nang·ni dakachi, angni dakachi, apsan ku·mongachisa man·gen, iako pilakan ma·sipabo ne. Uni gimin, na·simang sakantikon mitela.